Чӑваш Енре «Пӗрле ырӑ кӑмӑллӑх фончӗ» вӑй илсе пырать. Ӑна йӗркелекенӗсем республикӑри 5 пысӑк пӗрлешӳ. Вӗсен ертӳҫисемпе паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Чӑваш Енри предприятисем кӑшӑллӑ вируса ҫӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, «РусГидро» пӗрлешӳ Ҫӗнӗ Шупашкарти поликлиникӑна 5 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. «Хӗвел» завод ҫак сыватмӑшах 1 миллион ҫурӑ уйӑрса панӑ. Килнӗ нухратпа ытларах ӳпкене ӗҫлеттерекен хатӗрсем тата ятарлӑ краватьсем туяннӑ. АЗС холдинг пӗрлешӳ ӳт температурине контактсӑр мелпе виҫмелли хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсемпе чылай ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Кӳршӗ регионсем те айккинче юлмаҫҫӗ. СУ-55 Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине 1,5 миллион куҫарса панӑ. Олег Николаев вируспа кӗрешекенсене пӗрлешме чӗннӗ. Ҫакна шута илсе республикӑри «Акконд», «Эйм-Инвест», «Август», «3-мӗш стройтрест» пӗрлешӳсем тата медицина страхованийӗн регионти фончӗ «Пӗрле» ятпа Чӑваш Ен аталану фондне йӗркеленӗ. Пӗрлешӳсен ертӳҫисем попечительсен канашӗн пайташӗсем пулнӑ. Паянхи куна фонда кӗме 20 предприяти кӑмӑл тунӑ. Эпир ҫак экономика ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ вӑхӑтра асӑрхарӑмӑр, питӗ нумай ҫынна валли пулӑшу кирлӗ. Пӗрремӗш. Иккӗмӗш, ҫак пулӑшӑва сӗнекенсем те нумай. Тӗрлӗ ҫӗрте, Чӑваш Республикинче те, ытти регионсенчен те. Вот ҫак пӗтӗм сӗнӳсене пӗрле пухса кирлӗ пек йӗркелесе пыма, паллах, пӗр-пӗр организаци кирлӗччӗ. Вот ҫакӑн пек организацине тума пултаракан, паллах, вӑл ҫакӑн пек благотворительный фонд пулма пултарать. Вот ҫавӑнпа та ҫак бизнесменсем сӗнӗвне эпир хамӑрӗнчен пит хаваспа йышӑнса, вот йӗркелӳ ӗҫӗсене пӗрле туса пырса, вот паян ҫак фонда ӗнтӗ туни пирки пӗлтертӗмӗр. Ҫавӑнпа та ҫак фондӑн, паллах, паянхи ыйтусене татса панӑ хыҫҫӑн малалла та ӗҫ нумай пулӗ. Фонд пурнӑҫри кулленхи ыйтусене татса пама пултарӗ. Вӑл шутра спорт, сывлӑх, вӗренӳ, культура тата ытти те. Ҫитӗнекен ӑрӑва та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ, вӗсене аталанма пулӑшса пырӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев.